Sí, manera mi a splika hoy, awe tardi nos ta di Rincon pa nos papia, kombersá un rato ku e baluartenan di Rincon pa lokual ku ta trata e evento di San Juan i ku San Pedro. I awor aki nos ta den kombersashon ku Pachi P. Pachi P, feliz tardi no. Bon tardi. Mi ta kere bo no ta un hende masha deskonosí, tòg bo por splika nan un tiki di bo persona. Awel si. Eigenlijk laat mi bisa bo mi nomber mes, pasobra tin hopi hende ku no sa mi nomber. E nomber artístiko nan sa, ku ta Pachi P, pero mi nomber ta Gilbert Meleno Mercera. Mi ta Meleno Gilbert. Komo de? Ok, pero bini bek rondó di San Juan. San Juan ku San Pedro, komo mi por splika bo? Na aña kuantu mi a kuminsá drive e kos aki, mi ta kere. 18 aña nei eigenlijk m'a kuminsá move kaba. Kantando? No, m'a kuminsá move rondó di hendenan ku wiri, eseinan, dominá e wiri. Kiko ta pasa? Despues djeinan a yega un kaminda ku m'a kuminsá kanta mes. M'a kuminsá kanta pasobra m'a haña un amor pa e piesanan. Anto mi di esaki e no por skapa mi. Mi ta un persona ku por hasi hopi. Anto mi di mi ta bai guera. Te ku awor. Ke tu bai. Teniendo e koi ke tu bai. Ke tu bai. Ho, esei ta mi baby. Esei ta mi baby. Pachi Belo por splika nos un ke otro kon e evento kuminsá òf kiko ta e nifikashon tras di dje? Pakiko nan ta selebr'é anto? Dikon ta Juan? Dikon ta Pedro? Ya, Juan ta di mes esei ta e nòmbernan santunan no ku mayornan tabata duna e muchanan. Pedro, bo ta haña Juan, bo ta haña Pedro. Komprendé? Anto ora ku yega e temporada di e fecha, anto e ora outomátikamente bo ta pasa na kas di tur e hendenan ku ta Juan, bo ta duna nan un bishita chikitu, kòrtiku. Sí. Di mes einanan bo ta pidi nan pa nan habri porta, bo a bini pa bo saluda nan. Bo no a bini pa nada, solamente un saludo, comprende? Sí. Bo a bini duna nan un pabien, no modo di bisa. Ok. Riba e dia aki tambe tin tradishon ku nan sa bula kandela na final di e anochi, entre otro nan ta pone tres Awel, ku palo keseinan. Bo sa pa bisa bo. Ora ku mi a lanta mucha mi tabata bai veld pariba, mi ta bisa veld di Real, einan mi tabata bai ku nos tata, nos a bai wak e bula mi kandela, despues dje e ta trese nos kas bek i einan e ta bai sigui. Bo komprende? E ta bai sigui, nos ta drumi na kas trankil, pasobra e temporada ei ta bou di edat, anto. Chikito ainda. Si, bo bo por move. Awel ta asina e kos ta bai. Sorry, pa finalisa e dia nos a bula candela e ora. E ora ei. Nos a kore ku fuku e ora. Bo ta bula e candela, nan ta bisa na momento ku bo pega e candela ei, e ta baha bientu ku tur eseinan, pero ban spera e aña aki ku ne baha e bientu fuerte ku tin aki, mi no sa, mi ta duda si. Nos ban wak e ta baha e ora. Mi ta duda. Ok, mi ta kere Pachi P tambe lo por dal un pida, sigur mi ta kere di Juan, laga nos bisa. Nos a yega na kas di Juan, nos ta pafó na kas di Juan. Kiko nos tin ku kanta? Einan bo ta yega, bo ta pidi pa tur hende ta silensio, ketu, pasobra bo no tin mak di borotá, no? Juan ta drumí. Tin ku yega ketu ketu, den un style sekreto, anto e ora ei di mes e kuarta ta kuminsá. E ora e kuarta kuminsá ei, ta lit, bo ta bira, e kantadó ta sali gewoon ku sa kanta, San Juan. Abi porta Juan, mi bin pa nada, mi no bin pa nada Juan, ta ora di ora, Dios lo bendiciona bo Juan, ta 24, 24 di juni, pa cumpli aña, te na porta di misa yu, ey mi ke batisa bo. Ey nan ta sigui bai. E ora di mes, mei mei nei nana ku porque un tiki preto, e ora bo ta pidi Juan, ma no tiki ko, un beto. Beto kore. Ta wea si, la beto kore. Anto ei nana e kota e sepa, ei nana. Kota sera. Mas rom, manera grandi nan tin un dicho ta bisa, ma kardem, a wea ta sera. Bo pachi be tin kantikanan ku nan ta kanta spesialmente pa Juan, anto tin kantika ku ta spesialmente pa Pedro. Si, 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 si. Pero einan mes pa bo bole mira bek, no? E toká di Juan ta uno. E toká di Pedro ta uno. E piesanan ta zona kasimente mesun kos, pero nan ta mesun kos no. Entre otro riba Wan, kua kantika asina nan sa kanta riba Wan? No, riba Wan bo ta kanta e mesun piesanan ku bo ta haña di San Pedro, bo ta haña riba Wan tambe. Pero solamente e ritmo si ta varia. Bo komprende? E ritmo ta varia. Tur dos no ta mesun kos. I den den e piesanan ei bo ta haña tin sierto piesanan kayente tambe. I manera nos tres, ami ku Tiri ku Joki, nos a kanta huntu. Pero nos tin nos forma ku nos a plania bon pa nos studia e hendenan. E publik tambe bo tin ku studi'é pasobra ta yega un kaminda ku bo no ke ta grita e wan so. Bo tin bin ku un yangadó un kos. Juist. Paso bo mes sa e heup den ku zwaai. Ke betu nan ku bo ta pidi un tiki. Korekto. Anto tin hopi piesanan kayente bon ku ta bai. Mesun kok esun ku Tiri ta kanta tambe CB. Pachi be bo dal un bira esei pasobra mi sa ku Pachi be tambe ta kant'é. Bo sa, mi ta kant'é si, pero CB mi ta gusta kant'é masha. Pasobra semper mi ta wak e persona ku mi ta sinti ku e ta klòp speshal p'e. Anto mi ta laga e kant'é. Anto ta esei ku mi a splika bo, tin sierto piesanan ku ta kue e publik hinka na den kos. Bo a komprendé? Tin un piesa ku Pachi Pe ta bisa, esaki ta e piesa ku Pachi Pe gusta kanta. Ke mende e piesa aki, si Pachi Pe no kant'é, e kon no ta bon. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta kanta, mi ta kanta, mi ta kanta tur, pero kiko ta pasa wak? Tin un favorito mi ta kere si. Si, e favorito ku ami m'a mira ta e yangadó ku Fe ora ku nan mira Pachi Pe yega nan ta bisa te awe ku te sera. Wesi lomba. Wesi lomba. Bo a komprendé? Si. Paso esei ku kompañero Chocobè nos ta ya artistanan ku nos ta ta hopi kaba bai anto ya nos tin nos formanan kon nos a hinka e kos den otro. Bo a komprendé? Si. I esei un ta wega den madrugá e pia esei mata e ta mata. Sera. Si, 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 mata e ta mata. Un otro pregunta mas mi tin, Pachi bo ta sinti ku e pueblo di Boneiru òf Rincon laga nos bisa ta biba ku e kos foral e parti di hoben pasobra ya segun tempu ta bai te hobennan tin ku sigui karga e kultura Pachi bo ta sigui. Osa laga mi bisa bo, mi no ta papia di Rincon, mi ta papia di Boneiru. En general. Si laga nos bisa Boneiru en general. Boneiru. Unda ku bo bira, sea na playa òf na Rincon, bo ta bo ta tende nan ta puntra bon kiko tin. Sí. Bo komprende? E men e hendenan kompleto nan ta, kompleto. Ami mes ta biba na playa, pero mi ta un rinconero, pero mi dja rason ya, ta ki mi ta keda paso. Bo kurason keda bati ketu bai. Tin kos no? Sí, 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 sí. Tin kos, tin kos. Boneiru kompleto ta riba bou pa ku Rincon. Tur hende ta Tur aki hende te ke kos. bin Rincon. Pasobra ta den Rincon e kos ta sepa. Ok, ya e. Bo komprende? Pachi Be tin e kamera, e mikrofon kaba. Aha. E kamera tambe ta ei ke men di Pachi Be tin e oportunidat di invita hendenan, pueblo di Bon. Boneiru kompleto. Boneiru. Kaminda ku Pachi Be ta, Boneiru ta. Mi tin mester papia mas. Palabra mester ta hopi. No, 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 no. Pachi Pe keiru den exterior nee. E mundo conoce Pachi Pe caba. Well, tierra. Ta well. Tin algo mas ku Pachi Pe lo ke tres dilante ora? Bon, bo sa kiko so ta mi por desea pueblo di Boneiru e comportacion. E komportashon mester ta bon pa e kos kana nèchi, pa ora ku kos kaba bo tene San Juan a kaba kompletamente na òrdu, Nèchi. sin desòrdu. Esei Esei, tabata Pachi P. esei Nos a ta kombersá un ratu ku Pachi P. tambe, un kantante sigur pa evento di San Juan i San Pedro. San Juan ta djaweps awor i San Pedro ta otro siman dia 28. 28 di november. Ok. Esei tabata un tiki di pachi p'e. I nos tin un miembro mas ku nos ke kombersá kuné ku ta Freddy.